Cyn creu stori ar eich gwefan Fro, mae'n rhaid cadarnhau eich e-bost. Rhowch eich manylion yn y blwch berthnasol. Yna, edrychwch ar eich e-byst mwyn cadarnhau. Chwilio yn dy ffolder wtsh rhag ofn. Yna, clicio ar y ddolen sydd yn yr e-bost. Ar ôl gwneud hyn, bydd modd i ti greu dy stori gyntaf ar Bro 360.